Fel plentyn, nes I wynebu'r stigma hiliaeth. Penderfynus I bryd hynny, os na allwn ni curo nhw am nyrne, yna allwn ni curo nhw am meddwl. Felly ystydiais sy'n galed a dysgus I ddangos wyneb dewr i'r byd. Newidiodd achos llys hynny gyd 5 mlynedd yn ôl. Ces I ddefryd o hiriedig o 2 flynedd. Wedi hynny, roedd dim brwydr ar ôl yna. Ychydig fisoedd wedyn, nath ffrind I fi farw trwy hunanladdiad, gadawodd y lythyr yn disgrifio lle tywyll. A sylweddolus I mod i'n adnabod y lle tywyll yna. Yn lot, rhy dda, ro'n i'n teimlo mod i'n sefyll wrth ymyl clogwyn. Ar ôl tipyn, nes I ddechrau siarad am yn heimladau. Roedd hynny'n help mawr. Dysgus I arferion mindfulness sydd wedi helpu, ochr yn ochr a hunanofal gwell. Golygodd hynny gadael fynd o'r wyneb dewr a dysgu dweud na. Heddiw, rwy'n sylweddoli mai o'r lle tywyll yna y dechreuais I ddod o hyd i'r golau to. Ac y gallu'r olygfa o ymyl clogwyn fod yn iachad. Mae'n amser I ni siarad am iechyd meddwl dynion. Mae'n amser I newid Cymru.